Gapeue. Tapi geujaweueb lé Imam Ghazali bak teumpat nyang laén. Tetapi emang ya leubeh gét ureuëng kaya nyang syukur ketimbang ureuëng fakir. Tetapi nyang keubanyakan jeuet keu ulama sufi ureuëng fakir. Meunyoe miskin, 75. Leubeh rendah gila. Teuseubut lam kitab Tangkeh, fakir al-faqru faqrani. Fakir na dua versi atau peue kheun, dua pembahagian. Na faqrun masubatun, ureuëng fakir geubi pahala. Na nyang keudua, faqrun uqubatun, ureuëng fakir geubi siksa. Ha, itu nyang pikir sigoe droe miskin ka hana geubi siksa, geubi. Geubi cit. Geubi pahala, geubi cit. Nyan tergantung dari droe cit. Nyang teuh man ureuëng fakir nyang geubi pahala, wa alamatul awal, tanda-tanda ureuëng fakir nyang geubi pahala neupeugah lé lam kitab nyan. Nyang peurtama, ayyahsuna akhlaqahu, gét akhlak. Ureuëng fakir gét akhlak. Ureuëng fakir gét akhlak nyan tanda-tanda ureuëng fakir nyang geubri pahala lé Allah. Nyang keudua, ayyuti'a rabbahu. Taat kepada Tuhan. Jeuet takheun ju meunoe berarti, ureuëng fakir nyang meutasawuf daripada ureuëng kaya meutasawuf. Jeuet cit taboh perbandingan meunan, ha? Karena tasawuf akhlak. Nyang keudua, ayyuti'a rabba, taat Tuhan. Kiban taat Tuhan? Lôn Teungku hana kuibadah, ha, kuibadah, ibadah sunat nyan wajéb sayoe buet. Pi kujak beuet na. Wa al-isytighalu bil ilmi afdalu minat taat. Tabeurbimbang ngon ileumèe leubeh afdal taat. Sama dengan tajak beuet leubeh gét taat daripada taat nyang laén. Jadi, kadang seumayang sunat beuh. Tapuasa sunat beuh. Tapi tajak beuet keu Jumat. Nyan jak beuet nyoe ék ipoh taat-taat nyang laén. Wal isytighalu bil ilmi, tabeurbimbang deungon ileumèe, afdalu minat taat, leubeh gét daripada taat. Tajak beuet nyoe leubeh gét daripada taat. Daripada taibadah-ibadah rumoh. Leubeh gét jak beuet. Nyan. Nyan, leubeh gét tajak beuet. Karena mita seumayang sunat masjid, ubé kadar nyan sagai tateupeue. Tapi mita jak beuet, ubé na tateupeue. Ubé na tateupeue. Nyan, meunan perbandingan jih. Alheuh nyan tanda nyang keulhèe. Nyoe ka bisa lagèe nyoe hana treb. Alhamdulillah. Biu, biu. Tanda ureuëng fakir nyang geubri pahala lé Allah Taala, wala yasyku. Wala yasyku, tidak mengeluh. Na Honda, Honda reuloh, tanyong, tanyong, reuloh cit, peue nyang na reuloh. Hai, bak udép lé. Hana mengeluh, nyan geubri pahala. Nyang keupeuet, neupeugah lam kitab nyan, ureuëng fakir nyang geubri pahala itu wa yasyku. Di tangen, alhamdulillah, oh, geubri moto, alhamdulillah, geubri pat, alhamdulillah, geubri rumoh binoe, alhamdulillah, geubri nyoe meuri bajèe imbang pasang lagèe udép donya. Alhamdulillah cit. Terima apa adanya. Terima apa adanya. Nyan tanda-tanda ureuëng fakir nyang geubri pahala. Seubalik demikian, wa alamatus tsan. Tanda nyang keudua, ureuëng fakir nyang keunong siksa. Ramah hari. Ateueh droe mandum keunong. Nyang keunong cit droe, bèk neukheun, lôn cit ka pasti keunong. Nyan droe hom. Nyan fakir lôn paling berat. Ha, ya, ha. Nyan fakir terbagi dua. Nyan fakir nyang mantong neuduek nyan. Lawan fakir bunoe. Bunoe fakir geubri pahala. Ha, jinoe fakir geubri siksa. Ureuëng fakir nyang keunong siksa. Nyang peurtama, ayyasi'a akhlaqahu, brok peurangai. Lheueh brok. Brok peurangai dulu. Lheueh gasien brok lom. Lheueh gasien brok lom. Sombong. Gasien mantong. Sombong lom. Udah sombong iduek bak ureuëng kaya. Ha. Tapi iduek bak ureuëng gasien. Lagèe Cina gasien, ka kaphé gasien lom dunia. Ha, bukan Cina. Anu, dah tu tu. Nyan kira-kira ron. Hai, singoh gét woe kah? Kok jeuet malam singoh lom kah? Nyang peurtama brok peurangai. Hana gét peurangai. Brok akhlak. Brok akhlak. Hana tasawuf lam brok. Hana tasawuf. Nyang keudua, hana taat keupada Tuhan. Hana taat keupada Tuhan. Nyan kon di nyoe kah? Kitab peue bunoe nyoe? Tangkeh. Tangkeh. Tangkihul Ghafilin. Tangkihul Qaul. Qaul. Nyang keulhèe, wa yasyku, mengeluh. Nyang geubri siksa lé Allah Taala, ureuëng mengeluh, ureuëng fakir mengeluh. Nyang keupeuet, wa ya tasakhata, yatasakhatu, wa yatasakhata. Peue makna tasakhata? Meu bahasa geutanyoe berarti leumoh lé Allah Taala. Peue hamseb, meuteuk, geubi nyang nyoe han mada, meuteuk watèe geubi Honda, peureulèe beuna moto. Hana syukur. Hana qanaah. Hana qanaah. Tidak bersyukur. Nyang geubri siksa lé Allah Taala. Dalam kurung tidak qanaah. Nyan tanda-tanda ureueng fakir. Karena takwa lhèe boh, taat, qanaah, wara. Nah, Honda brok hang itu, ya. Honda lagak. Wallahu a'lam bissawab. Tak paham itu.